Di hamo kadongan jumpa muse di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorak sota jalo hata ni debata di hita renungan sadarion jumolo mahita martangiang. Asini roha ma di hamu dohok dami nasian debata mata dohok nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadarion dibuat do sian buku renungan wasiat dohok judul Manabur Nadenggan Manggotil Pasu-Pasu. Marojaham mai sian hatani debata di Hosea 10 ayat sia 115 dohot pangodol hononna sian Hosea bidu 10 ayat 12 songonoma didok hatana disi. Sabur hamuma dihamu bain hati goran asa manggotil hamu hobar tu asini roha. Di sada tiki tarberengau sada tayangan video taringot sahala danak na di bagasan lasni roha. Manaburhon boni ni bunga matanyari di tano nanapu. Di patu paibana di bagasan lasni roha huhut makirim ibana tubu bunga nauli di tikina. Mamereng semangat ni danaki gabe taringot tau tu sada proses na macai arga taringot parnguluan ni colma. Di bagasan asini rohan ni debata, ganuk pakirimon dohot ulaw na denggan na taula di ari sadarion, dang tagamon mariswangi. Marukil do bangso Israel alani dosa nasida. Pola do dok uhumani di bahe debata. Alai di tonga-tonga ni uhuman na dok siat debata, adong do di suarahon barita nauli to nasida. Di hasiholi debatado hamubaw ni rohan ni bangsona. Jalarade mangaleho pasu-pasuna tu naoloro maradopon debata. Aha na sinabur, ido tapuon. Molo disabur bangsoi hati goran, tapuon na sidama asini rohan ni debata. Satia do debata di baga-bagana. Tungpe jut-jut bangsoi mabait jut rohan ni debata, alay totong do dihaholongi debata nasida. Si holdo rohani debata asa mardame hita dohot ibana. Dingolu si ganupari di jodo hita manabur nasitong doho nadenggan. Lapatan na mangolu madibagasan hasitongan. Mangolu matigor jalam maroha holong tu saluhut manang di dia petahe. Diinganan mulaulaon, di sikola, di jabu, manang di media sosial. Sa burma akaboni na denggan, marhite-hite hata ng pabahenan, akana me-me na taulay, titikina marparbuedoy. Pos marohata, debata pardengga basa, nasatia mamasu-masu, hita di bagasan asini rohana. Amen. Songonima hata ni debata renungan di hita sadarion unang lupa kadongan like subscribe jala bagi hotua kadongan ala marhite na doho do hita mangurupi ulaw marbarita nauli rabdohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate debatama mangaramoti Horas.